El viento me lleva. Soy Lula, una bufanda roja, y hoy vuelo por primera vez. Hola, yo soy Lula. Soy una bufanda de lana, suave y muy roja. Vivo con Lucía, una niña de trenzas. Cada mañana de invierno, ella me pone en el cuello para ir a la escuela. Soy su bufanda favorita y ella me quiere mucho. Hoy hace mucho viento. Lucía corre por el parque entre las hojas secas. De repente una ráfaga de viento sopla muy fuerte. Y yo, su bufanda roja, salgo volando por el aire. Intento agarrarme a su abrigo, pero el viento es demasiado fuerte. Lucía, quiero gritar, pero ya estoy muy alto. El viento me lleva lejos por encima de los árboles. Veo el parque cada vez más pequeño. ¿A dónde me lleva el viento? Nunca había volado. Es raro y da un poco de miedo. Subo y bajo, doy vueltas en el aire. Las hojas vuelan a mi lado como pajaritos de colores. Abajo veo el pueblo de Lucía. Veo los tejados rojos y las calles pequeñas. Veo el río y el puente de piedra. Todo se ve precioso desde el cielo. Pero yo solo quiero volver con Lucía. ¿Dónde voy a caer?, pienso. ¿Quién me va a encontrar? El viento no contesta. Solo sopla y me lleva más y más lejos. El viento me deja en la rama de un árbol. Allí veo un pajarito azul que tiembla de frío. El pobre no tiene un nido caliente. El pajarito es muy pequeño y está solo. Tiene las plumas mojadas por la lluvia de ayer. Tiembla y tiembla, porque hace mucho frío. Pío, pío, dice muy triste. El pobre necesita ayuda y la necesita pronto. Yo no quiero que el pajarito pase frío. Una bufanda sabe dar calor, para eso nací. Así que me acerco despacio y lo abrazo con mi lana roja. Lo envuelvo con cuidado, de la cabeza a las patitas. Tranquilo, yo te ayudo, le digo. El pajarito se queda calentito dentro de mí. Poco a poco deja de temblar. Sus plumas se secan con mi calor. Gracias, bufanda, dice contento. Ahora ya no tengo frío. Me siento muy feliz de ayudar. No estoy en el cuello de Lucía, pero estoy haciendo algo bueno. Quizás por eso el viento me trajo hasta aquí. Quizás volar también sirve para ayudar. El pajarito quiere darme las gracias. Yo conozco a tu niña, dice. He visto a Lucía en el parque. Si quieres, te ayudo a volver con ella. Yo me pongo muy contenta, volar lejos de casa ya no parece tan triste. Pero entonces llega otra vez el viento. Sopla fuerte y me levanta de la rama. Espera, grita el pajarito. Yo vuelvo a volar por el cielo. ¿A dónde me lleva el viento ahora? El viento me lleva sobre el parque. Abajo veo a un niño que llora. Su cometa se ha roto y ya no puede volar. El niño se llama Tom y está muy triste. Su cometa de papel se rompió con el viento. Ahora la cometa no vuela, solo cae al suelo. Tom la mira y se le caen las lágrimas. Sin su cometa, el parque le parece muy aburrido. Yo caigo justo al lado de Tom, sobre la hierba. Una bufanda, dice Tom, sorprendido. Me toma con las dos manos. Eres suave y muy roja, dice. ¿De dónde vienes? Tom tiene una idea. Ata mi punta a la cometa rota, como una cola larga y roja. Quizás ahora sí vuela, dice con una sonrisa. Yo no sé volar cometas, pero quiero ayudar. Así que dejo que me ate a ella con mucho gusto. Tom corre por el parque con la cometa. El viento sopla, y la cometa sube despacio. Sube y sube. Mi cola roja vuela detrás, larga y bonita. Vuela. Vuela, grita Tom, feliz. La cometa vuela muy alto por encima de los árboles. Yo vuelo con ella, moviéndome con el viento. Desde arriba vuelvo a ver todo el pueblo. Ayudar a Tom me hace sentir muy bien. Pero el viento sopla más fuerte. La cuerda se suelta de las manos de Tom. Oh, no, grita él. Y otra vez yo subo y subo sola por el cielo azul. ¿A dónde me lleva el viento? Vuelo muy alto, más que nunca. Desde el cielo busco a Lucía por todas las calles. Pero el pueblo es muy grande y no la encuentro.
Estoy cansada de volar. Doy vueltas y más vueltas en el aire. Miro hacia abajo buscando las trenzas de Lucía. ¿Dónde estás?, digo bajito. Quiero volver a casa contigo. El cielo es muy grande cuando estás sola. Entonces oigo un pío, pío a mi lado. Es el pajarito azul, el que ayudé antes. Ha venido volando hasta mí. Te encontré, dice. Sígueme, yo sé dónde está tu niña. Me pongo muy feliz al ver a mi amigo de plumas azules. El pajarito vuela delante de mí. Yo lo sigo con el viento por encima de los tejados rojos. Pasamos sobre el río y el puente de piedra. Por aquí. Ya casi llegamos, dice el pajarito. Abajo en una calle veo una manchita amarilla. Es el abrigo de Lucía. Ella camina despacio, mirando el suelo, muy triste. Busca su bufanda roja por todas partes. Lucía, estoy aquí, quiero gritar. Y el viento por fin sopla hacia ella. Bajo del cielo despacio como una hoja roja. El pajarito vuela a mi lado contento. Ya casi llego. Caigo suave justo sobre el hombro de Lucía. Ella siente mi lana roja en el cuello. Se para. Se toca la bufanda con las dos manos. «Eres tú», dice sin poder creerlo. «Mi bufanda roja», grita Lucía muy feliz. Me abraza con mucha fuerza. Te había perdido en el viento. Lucía me mira con los ojos brillantes. Pensé que no te encontraría nunca, dice. Volaste con el viento muy lejos. ¿Cómo has vuelto hasta mí? Yo no puedo hablar, pero estoy muy feliz. El pajarito azul canta encima de un árbol. Pío, pío, dice como diciendo de nada. Lucía mira al pajarito y sonríe. No sabe que él me ayudó a volver. Es nuestro pequeño secreto. Lucía me pone otra vez en su cuello. Estoy calentita y en mi sitio favorito. No te vuelvo a soltar, dice ella, riendo. Cuando haya viento, te ato bien fuerte. Yo me siento en casa, no hay mejor lugar que el cuello de Lucía. De camino a casa, pasamos por el parque. Allí está Tom, con su cometa rota en la mano. Lucía lo ve triste y se acerca. ¿Quieres jugar mañana?, le pregunta. Tom dice que sí, contento. Esa noche Lucía me deja en su silla, al lado de la ventana. Afuera, el viento sigue soplando entre los árboles. Pero yo ya no tengo miedo del viento. El viento me llevó de aventura y me trajo a casa. Esa fue mi gran aventura por el cielo. Aprendí que volar no da miedo si ayudas a los demás por el camino. ¿Y tú, a dónde te gustaría volar con el viento?